Bei mir war dat ëmmer e bësse komplizéiert fir ee richteg gudden Projet personnel ze fannen, well ech iergendwéi ech sou d'Gefill hat, dass ech an allem mech konnt also implizéieren, dass ech un allem e bëssen interesséiert wier, awer näischt war, wat ech sou mega interessant fonnt hunn. An ech hat jo duerch den Ermesinde scho wierklech d'Méiglechkeet fir ganz vill Beräicher kennenzeléieren. Gëtt einfach de Leit fréi bewosst gemeet, well also iwwerlee der wat s de wëlls maachen. An ech denken, et war jo an deem Sënn, vläicht hunn ech elo net direkt gesot, ok, ech wëll dee Beruff léieren oder ech war net direkt decidéiert, wat ech wëll am Liewe maachen, mee ech wosst awer, wou meng Interesse leien. Dat heescht, duerch den DJ, voilà, ech wosst, meng Interesse sinn a Musek, Event, mat Leit schaffen, wat ee jo hei dann am normale Fall gutt ka maachen an an ech wosst, dass, voilà, dass mech Geschicht interesséiert. Ech hu mech nach ëmmer fir d'Natur interesséiert a fir d'Déieren an dofir wollt ech am Ufank, sou ongeféier bis Quatrième, hunn ech geduecht, dass ech vläicht géif iergendeppes a Richtung Zoologie maachen an du hunn ech awer iergendwéi gemierkt, dat dat vläicht net méi sou zukunftsrelevant ass oder zukunftsorientéiert wier an du hunn ech dann halt fir mir eppes Biologesches entscheet an dann ongeféier op Première hunn ech mir halt sou verschidden Unien ugekuckt an wat déi géifen ubidden an du hunn ech dann halt fir Human a Molekularbiologie entscheet. Jo, also Léierin hat ech ee Moment am Kapp an dono wollt ech Psycho maachen an dunn, jo, war ech mer awer iergendwann eng Kéier relativ sécher, dass ech net wéilt Psycho maachen, mee ech wosst net wierklech wat soss an dunn hat ech déi ganzen Zäit sou bëssen Medezin am Hannerkapp an jo, schlussendlech hunn ech mech dofir decidéiert. Well mir waren eis zimlech schnell bewosst, dat d'Sproochen net grad meng Stäerkt waren an dat ech éischter sou Mathé, Physik, Science war an dofir hunn ech mech am Fong ee Beruff an deem Beräich gesicht. Mir hu ëmmer hei vill drop gefuerdert an vill drop gepocht, dass de däi Wee fënns, also dass de der Gedanke mëss iwwerhaapt mol. An ech hat do vill Gedanke gemeet, mee déi Geschicht ass wierklech op der Première eréischt komm.